welcome back to my channel and my new video. So guys, माने भिडिअ लाबोयो बहुत गोबाव जाबायमोन आङो बहुत गोबाव नङा सानब्रै सानबासो जाबाय खोमा ओमफ्राय भिडिअ लाबोनो हायाखैमोन एसे गगा मोनदोंमोन इमथिं आदा इमथिं एमजेखौ निमावोन गाइस स' बिदिनो सेलिब्रिटिफोरा एसे उन भाइरेल जायोना गाइस बेखौनो बुंबाय दं ओमफ्राय मा होनोमोनलाय आङो कालि फुजा बायनानै नोंसोरखौ बेरायनो लांगोन होनदोंमोन ना माने बेरायनो थांगोन होननानै बुंदोंमोन ओमफ्राय एकदम टाइमानो मिलाया जागासिनो आरोखि ना गाइस स' माने एग्जामबो जासिगोन ना बिनिखायनो एसे मिलाया जादों आरो ओमफ्राय गाइस आं नोंसोरनो खोथा होदों जिहेतु लांगोन आं बेरायनो माने बेरायनो थांगोन आरोखि नेक्स्ट भिडिअआनो बेरायनायनिबो जानो हागौ खुनु गद गैथ'आ आरोखि स' जिखुनु जाया स' गाइस नायलांबाय थादो दिनैनि भिडिअखौ जानला हाहा नोंस्ला लोंगासिनो बिथाङा दानद्रायसो दायो बेदर एवगासिनो ओमफ्राय दसे थानानै ओंखाम जासिगोन ओमफ्राय बायहेरायाव एकदम न' सिङा जाजोबथारबायना जेबो गैला न' सिङाव मावनांगौ गैया जाबाय दंबावो फायखानाल'सै जिखुनु जाया गासिबो न' सिङा कमप्लिट जाबाय दायो बायहेरायाव मावगासिनो मा हादाबो दंबावो हादाबो टाइल्स दंबावो टाइल्स होआबो होनलाबायदोंमोन माथो होगोन आङो स' गाइस देनांहाय खिथागोन आरोखि आं न' हाबनाय जाबा जिखुनु जाया बारा टाइम लानाय नंला बिदिनो मास मोनथाम मोनब्रैसो लाबावगोनदां ना मोनब्रै लाबावबाय मोननै मोनथाम होमबा गाइस नै दायो साहा लोंगासिनो बिथाङा ओमफ्राय आं उन्दुदों आइया दानथास फुदुंनायसो गाव फुदुङाखै ओमफ्राय आंनि रुमायसो मैला जानानै दं आरोखि नै फैसा दस थाखा सिनायसो आरो आंनाबो नै बिदि गेजेराव सिनाय गासिनो बहा मोलै जायोथ' जेल होनबा आंना बेनिफ्राय गासिनाथ' बिनिफ्राय गासिखौ बियो माने बेखौ लांनानै दखानदारनो हैसिगोन आरो सिनायनानै लाखासै फैसाया बे गिजिसो फैबाय बेनो नै खामानि मावगासिनो बायदों हा ओंखाम जासै दायो नै आं थोरसिजों लागोन बाथोना सामसखौ सोर लांखो सोर आखाइजों नांलाबायसिनो लांदों आं थोरसिजों लाजोबो जासै दे जागासै ओमफ्राय नैबे आरजाय माबा नागिरखुमायसिगोन थांगासै दायो गाइस दंना गैया मिथिया मा जादों दे खिथालाय मा जादों नै बिमाया देलायफिननाय केलेन्डारा उल्था गोलैनानै दङ ड्रेस लायनो नागिरदों मालाय जानला मोनलासो नै थांनो नागिरबाय बाबाया नोंसिना हो गैला गारहरबाय आं थुबाना बुग्लुंजोबदोंना होजागोन नोरा बिदिनो गालांसै बे ओमफ्राय दासो बिसोरा लागायलायसिगोन बिसाय रायलाय नायु नै बेया फैख्लायगासिनो बाय बाय पिंकी बाय नायलाय पिंकी नायलाय बिदिया नायथारा ना लांला गालांसै जासिगोन पिंकीया बाय मोनासोबो नागिरा हनै माथो नै गारिया जायनि बेखौ लांनो नागिरबाय आरो लांला बेखौनो लांसैलाय बेखौ रोङानो लांसैलाय आं हाला बिसोरखौ पिंकी नागिरजोबनो मोनाखै रोंबाय दहायबो बैसिम लांनो रोंखादोंमोन ना बाय बिफाजों माबाय थुलाय बेबो थांनानै दा फैफिनदोलाय आरो फैयासै बोरो सिथर दाम गाबाय बो दे खिथालाय जलबसे खिथालाय नायगिरगासिनो बिफाखौ नागिरदों बेयो बाय दालाय मुब्रुं जालायथारो सान्दुङा guys didi disini guys nih helm jarang main kamu jangan
ơi mới đi chơi được nào xin đấy vậy thì nó không chả rồi sao bông cầm ra này ra được mami jeung soर थांदों ओमफ्राय नोंसोरखौ मानो गालांखो स्टार स्कुल थांदों दा स्कुल गबाय ओमफ्राय नोंसोर थांबानो गाबाखैमोन हो मुथुआ गाबदोंना गाबाखैमोन नोंसिनिखौ लांफिनदों आबैया ए दो नों थांबानो गाबाखैमोन हो गाबदोंमोन नै थांसै फैला Video, aku dah kan langsung guys tadi. Ang kibjang lana lemon beli ekdom isi kacsi ka lemon hangen nala ekdom. Tadi guys, jeng boro lokal manis pun na. Lokal manis pun ada ibra. Sim kremi kiki, hasil lani. Lagi sebi kiki. Bina perlu tu mo. Aku perlu tu bina. Bayang na pergi ya kisna. Ni dari apa pun bawa ikan ya. Langsung deh. Langsung guys tadi. Kuslah. Oh, nak ada ni. Iya, mak. Jadi tu kan ada orang mesti selangkan ada. Aku fung dia mana nama? Sama bang saya. Sesuai ini bar kekar bayi jangan. Lama ibu kita jadi ya. Isi kita jadi kan. Oi dia mencikir kerja. Malah ada dong. Sini lambai apa? Question. Baik guys, ini sih. Itu video fun kan? Tapi yang mau Nagin ni mau dia guys ni tu. Kita kat mana sih bunyi? Jangan lagi. Bermain dia ni. Bisa cukup mai dia. Bisa kapan tu saya boleh mana? Guys, ni Nagin awak ekdom macam mana? Supplied by the artery. As a result, heart muscle in that area. Mama cini umai pun dia ni. Death of part of your heart muscle is called a heart attack. It's also known as a myocardial infarction or Nagin dia sila dah mau bis dia ni halo. Halo lah kasnya. Hap. Ikan lah. Bisa lagi, ini lo jawab. Ikat ini free. Kita mana pun tim jalan ni. Ini ukir pun nama hai Jalgal TV. Kalau pisau jawab mau disu. Video belum limita, muli panas kita kan. Coba boleh, kami tak pasal kita free dibo. Kita mana logo, pun mana tu logo. Jika saya, mau kerja satu komisi, mau kamu lebih saya sendiri. Mau hati orang tu asal, udah lebih pikir lagi. Kalau cukup kamu dekho, cukup panik boleh. Itu uti kese. Ek kala tak kese. Alu kita gorong, lebih clear noh. Kita kali apa? Asal pati, jam kese kalau lebih saya dibo. Ada sini dek jam lagi ni. Sada saya. Guys, di dia apa? Vlog ada satu kali Bishmuri. Mana sudah naik juga. Ekdom. Jasip. Salah. Sudah apa? Hah? Ambil lang. Ambil lang. Ibu lah. Kamu tolong mulai jauh. Tangsa dah. Ni guys tu nang. Ya. Kita mesti jaga kaya. Ayu je. Sampai aku boleh sampai baca kabar mini je. Baiklah kepada sampai mesti jaga kaya. Masa menarik video ni. Kau macam mana? Nama gue Kasmin. Blog ada hendak mama aku bau je. Guys ni jangan kami ni search ke kumah guys ni biar kan. Ambil jenis jangan biar. Ibu apa ibu kena sih? Nih, hi, hello guys. Kamu nak pergi jalan nasi kan? Neng nak pergi jalan tu bang. Ayo makan. Amai neng tu, uai ma, layaman. Kiki mas macam ni sih. Bawa guide tu sahaja. Amai biar ma tumpru. Macam pro biar. Macam pro biar. Biar ma ni gol boost tu. Oh. Kuna lips na baba. Rai kuma lai ni sih. Rai mama dah ada kerja kau ni. Kiki asir eh? Oh dah. Cari mama dulu ke masa ayo. Pro. Jeli beji. Sini alu kayaknya tak cek tu sakada ni ya. Ang dah sih pada apa hai. Tet dia jadi berang. Laju lagi enggak. Nih, landang. Kau lihat sih guys ni. Momo na. Apa buku dalam buku. Jangan sih kena ni. Kintu guys ni biar boleh ya tips ni. Ni, sebenarnya. Ayo kumbia. Kerja aku bakal guys. So guys ni last bay dah ya. Bayang na ni bilo, ampai ni di bina. Ayu. Terang kerja kaya ni mana lah sampai. So guys dah you ha nom bemprang ni. Sikan pokok dah dah. Ampai
दिनैनि भिडिअखौ जोबजासिम नायनो थाखाय थेंक इउ स' माच नेक्स्ट भिडिअआव थाबै लोगो मोनफिन बाय बाय